Рекламӑн усӑллӑ информацие ӑша хывма чӑрмантармалла мар. Кун пирки реклама енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн тата ирӗклӗ ҫӗршывсен пӗрлешӗвӗнчи потребительсен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен консультаци канашӗн пӗрлехи ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ирӗклӗ ҫӗршывсен пӗрлешӗвӗнчи патшалӑхсем паян кашни хӑй тӗллӗн аталанать пулин те пӗрпеклӗхсем те сахал мар. Калӑпӑр, реклама уйӗ пӗр пирӗн. Ҫавӑнпа та йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те ҫавсемех. Ларура реклама пирки калакан саккуна тата потребительсен прависене пӑсакан тӗслӗхсене уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, ку енӗпе уйрӑмах ҫыхӑну операторӗсем палӑрнӑ. Вӗсем ку е вӑл телефона йӳнӗ хакпа сутнине е ҫӗнӗ тариф сӗнеҫҫӗ. Анчах хушма информацие вӗтӗ шрифтпа тата кӗске вӑхӑтлӑха экран ҫине кӑлараҫҫӗ. Ӑна вуласа ӗлкӗрме ҫук. Эппин, вӑл ҫук тесе шутламалла. Этикетка ҫине вара тавар туса кӑларакансем кирек мӗнле шрифтпа ҫырма пултараҫҫӗ. Эрех-сӑра реклами вара уйрӑмах ҫивӗч калаҫу ҫуратрӗ. Ӑна туса кӑларакансем саккуна ҫирӗплетнӗ май унран иртмелли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мелсем шыраса тупаҫҫӗ. Калӑпӑр, халӗ спиртсӑр сӑра рекламӑлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ку та сӑра. Ку енӗпе Роспотребнадзор та, монополипе кӗрешекен служба та, Сывлӑх сыхлав министерстви те пӗр шухӑшлӑ.